Tere kuulama vaatama Rahvusvahelise Kaitseuuringute Keskuse videoblogi. Meil on täna kaamera ees keskuse direktor, suursaadik Jüri Luik. Tere tulemast! Ja räägime sellest teemast, mis on siis paelunud rahvusvahelist meediat viimastel päevadel ja jutt on siis sisevastuoludest Valges Majas. Tundub nii, et praegu on saamas võitu Valges Majas nõndanimetatud globalistid ja USA isolatsionistid on neile alla jäämas, kuid Jüri Luik, palun seleta lahti, siis millest täpselt käib see jutt? Ma ütleksin niimoodi, et minu arvates tuleks hoiduda sellest nimede maagiast, millest on väga palju juttu ajakirjanduses, et Steve Bannon on kaotamas oma mõju ja kindral McMaster on oma mõju suurendanud ja nii edasi ja nii edasi. Ma usun, et tõepoolest väga paljudes administratsioonides ka enne praegust on olnud väga tugevad niisugused sisemised pinged. Ma arvan, et siin tuleks vaadata mõningaid niisugusi laiemaid tendentse. Esiteks mõtlemine, mis on just niisugune rahvusvaheline, nagu sa ütled, globalistlik. Tegelikult USA peavoolus olnud alati väga tugevad. Ja kui selle positsiooni esindajad on võtnud enda kätte või saanud enda kätte kõik mõjukad julgeolekunõukogu, presidendi julgeolekunõukogu kohad, asepresident Pence, rahvusliku julgeolekunõunik McMasters, kaitseminister Mattis, välisminister Tillerson, siis juba see, ütleme niisugune ametkondlik jõud on niivõrd suur, et see paratamatult mõjutab vägagi tugevalt presidendi tegevust. Ja teine asi, mis mõjutab presidendi tegevust, on muidugi see, et USA kongressis on presidendi taga praegu mitte niivõrd see niisugune äärmusrahvuslik isolatsionistlik tiim, kes tegelikult oli Trumpi vastu, kui hääletati tervisekindlustusprogrammi, vaid hoopis jällegi peavooluvabariiklased, kes toetasid Trumpi ja kellega Trumpil alates kongressi esimehest Paul Ryanist on väga head suhted. Et see on kindlasti teine tendents, mis jällegi Trumpi mõjutab. Pole kahtlust, et siin on ka mitmeid sisepoliitilisi kaalutlusi, kõik see, mis puudutab Venemaa ja Trumpi kampaania uurimist, on kindlasti olnud president Trumpile väga häiriv ja ütleme, et need sammud praegu on kindlasti kogu seda paradigmat märgatavalt muutnud. Ja meid huvitab kindlasti, mida sellised arengud tähendavad Eestile? Mis puudutab Eestit, siis kõik see, mis on seotud NATO-ga, on praegu nii-öelda tõusutrendis. President Trump kohtus NATO peasekretäri Jens Stoltenbergiga, tema avaldused, mis puudutavad NATO-t, on olnud väga selged ja väga tugevad. On ka täiesti selged kahepoolsed sõjalised programmid, mis puudutavad USA vägede saabumist Euroopasse. Lähevad kõik edasi. Euroopasse tuuakse ka väga arenenud USA sõjalist tehnoloogiat, näiteks nagu uhiuued lennukid F-35. Ühesõnaga, kogu see raamistik on minu arvates tugevnenud ja selles mõttes on loomulikult kõik need arengud meile positiivsed. Teisest küljest tuleb muidugi möönda, et ega väikesele riigile nagu Eesti ei ole kasulik, kui need USA positsioonid muutuvad hirmus suure kiirusega. Sellepärast, et väga oluline on nagu ikka julgeolekupoliitikas pikaajalised trendid, pikaajalised sihid, nende sihtide stabiilsus. Kui asjad muutuvad väga ootamatult, siis on see muidugi viib rivist välja vaenlased, aga saadab tihtipeale ka sõpradele niisugusi ebamääraseid signaale. Praegu võime küll julgelt öelda, et need arengud on meile positiivsed. Aitäh, Jüri Luik! Selline oli Rahvusvahelise Kaitseuuringute Keskuse videoblogi. Nägemiseni järgmisel korral.